Mani pore ADC o nono emne chwng to sorkar tabuk je state government kwbangma rang manthai, chwng borok thani tabukbo rang maya. Hai phano tabuk sorkar chalok tongmani ba nwng, joto bwrwichwk bura jara 60 bosorni upor, 70 bosor rok wngnai, borokno chwng kisa sahajyo khaio. Nono tini chini ADC haphangni hoite, chini sorkar tak swnammani kwtalni hoite rang 5000 nono check kaisa rikha. O rang 5000 swbaiwi, nini nwsla swbaiwi nono rithun. Kok bujikha da? Oro rang 5000 nono ang, chini sorkar hoite, torof hoite, chairman tongo, nong parani chairman, vice chairman tongo, bo khai zonal chairman tongo, thik da? Chwng se chaitoknai, bwskang bisio boraddo wngnai chini, rang bo boraddo wngnai, hwnkhe chini budget wngmani pore, nono jekheba bwskang bisio nok tang rinai khungsa. Sika? No, nwng tongnai moto nok tang rinai. Te tal ba tal rok naising gara di. Aswk se kok hi yasak di. Jyotilal ben thaka? Khunju khnai le, khunju kisa khnai le. Acha, bono o speaker rok ri mo samani abo theba hi khna le. Khnao. Khnanai abo theba kali. Abo theba kali. Nwng da? Mo khai Rajani sena rok chwng mo khai chini ni nine halai last number ni MDC. Rajani dol ni khoroksa. Montri. Taklai ang buto jitimani oron borok joto vote diwi no. Hai. Hingke nini nogo phailaimani hingke, chini ADC hapang, chini ADC government ni simi kaisa scheme, chini 60 bosorni eba bura buri rokno rinani bagwi kaisa scheme phaimani. Hingke a scheme bo chwng nono bo khoroksa chwng ADC hapang ni chubachu khainani bagwi phailaimani. Hingke chwng tini oro phaimani hingke jehetu boyosko rokni bagwi, boyosko rok to office o thangna hingke bebak rang khorcha wngnai ba kwtwi maya hingke abagwi chwng tini jehetu bubagrani dagimung tongo je chwng Tiprasa wngwi borokni gana o thangwi borokni hamjakmani tei borok bai relation khaimani bisingtwi chwng joto subida osubida saimanani hingke chwng abagwi tini nono soyong nogo phai chini MDC sir bo tongo, chwng tini oro joto local leaders rok jotono phaio. Nono chwng kisa kisisa chini ADC hapang ni hai tei kisisa chubachu rinani bagwi. Mane mask khulogwi kok sadi. Jaga, jaga, obo bwsla tongo. Tongo bo jaga khai tongo. Nok tangna jaga khai tongo. Hwnkhe bwsla tongo, choli jaya. Ang kari ni nang, bising dai nang di. Bising dai nang di. Kaka. Chini o jagani norok vote rimani chini sir rok bo. Hingke tini phailaimani hingke ADC hapangni haike jara kusu. Jara phaijano, ekjon. Chubachu khaina hingke bole bahai. Oh, rang chubana phai. Chwng nogo phaina rinani hinwi wansuk lai. Acha, bo check tamo khe draw khainai? Check bini account o khainai. Bini account no tongna? Tongo. Lok saina? Bahadur. Acha, khe tabuk nok kintu bongni sanction wngjak si. Abo ulo phan date sadi. Oi, no, nwng tikhlai ridi mano, ano phani. Tikhlai ridi, tang tikhlai. Ni bo kam nangnai bele, tin nangniya. Acha, ek kam khaidi norok. Tao chini do ponchayat secretary phai jable na. Hingke Birth certificate to, birth death certificate, chini panchayat ni je registrar, je panchayat secretary, bono sadi ani buphani thwimani. Ora, chwng nono, hwnkhe, kisa chubachu rikha do. Chubachu hwnkhe bura burini bagwi chwng protek bura burino 5000 khe chubachu khlailaio ta. Obo nono 5000 rang yapharkha. Bulai jamana bo. Thika, 5000 rang nono chini ADC ni hapangni nono. Nono chwng office o thangmaya wngwi nono nogo phai ma rwphaikha. Orthat nwng him maya. Chini ADC hapangni sorkar kwtal tak 7-8 mas ni bisingo jekhe phano bisi rimaya phano nono 5000 rang chwng tabuk chini sorkar chubakha ADC o. Tabuk je Maharaj ni chwng je aswk phang tongmani Tipra Mothani rang nono 5000 tabuk rwjakha. Chwng teibo nainai norok khorok bano chwng 25,000 rang already chini ADC hapang ni hoite sanction khlai rikha norok pas jona no. Tabuk nono khai nogo phai ma rikha. Nwng jehetu choli maya hini, him maya thang maya wngwi ta. Chwng nainai chini sorkar tabuk to chwng wngkha siku, 7-8 mas siku. Tei tong kwbangma, 4 bosor, 4 mas moto tongo. Aphuru chwng nainai teibo kwbangma nwng hai borokno choliya borokno chwng teibo help khai mano. Obo hai aswkno. Thaio nwng. Tini chwng emne total o sanction wngkha pas jona. Pas jona bising khoroknwi office o rijak kha. Hinkhe puila lukurokno ang chobani chibai yapharo tei Swrang Chati ebong Kok Tripura no, norokno puila je nai tongnairokno ang puila ani hambai yapharo. Chini ADC hapangni hoite chwng khorok bano rang 5000 khlaiwi 25,000 rang sanction khaikha. O rangno khoroktham kai ekbar simahin boyosko, borok him thang maya, aptwi hai borok khorokthamno khai ang Gopalnogoro kaisa ribukha, tarpore Aidangkoro kaisa, obo khai Twmapara jora? Nisanpara. Nisanpara, orthat Badlabari Nisanpara o chini tangkrak tongmani Rajani Birindani bihik Phulonti Debbarmano, okra chakrano, chakrajwkno, bono tei rang 5000 ni khe cheque kwlangkha. Obo se kok, lukurok no chwng obo khainai, chwng phaidrok matro 8-9 mas siko, khe chwng tongkho chini tabukbo 4 bosor 3 mas rok chini achukthai jaga tongkho, nainai je chwng kubui kubuino chwng Tiprasa haphangni borokrokno lukurokno chwng yok sama rinani hinkhe, chini sorkar tabuk je chwng achukmani ADC o chwng nainai niji chaya karwi phano lukurokno charinai hinwi kok rijak, sorto rijak chini Maharaj Pradyot Kishore chini chairman o ongoni tabuk chini ADC ni haphangni okra hisabo tongo. Ar raja hinkhe to norok joto sina, raja projano chario. Hinkhe raja to chanani kok ya. Obono twino chini jara chwng taklai je jitinai chwng 18 jona bini logi tongo, jitinai rok jotono chwng sacrifice khaijak lukurokno je mansak chwng central government ni rang tumnai lukurokno charinai. Tei bwskango sir, bwskango tei sir mo hai khe bwswk rok nang bwtang rok thangno tangjagwi. Bwskango to chwng tangnai no tei 4 bosor, jemon 4 bosor 3 mas, 4 bosor 3 mas ni bisingo chwng joto lukurokno tabuk chini khai, chini budget khai belai chwng kwbang khaikha, chwng aswk nok kom bai khai choliya, chwng nok ni budget phainai mane parao jekhebang khungtam rok rinani bagwi nokni budget chwng khlai lai tongo, ebong Government of India o je tabuk sorkar achuk tongo BJP, bono chwng prostab rijak, chwng joto. Nini mung si? Nong mo kami hingkai? Ajang koi. Nono tini oro phai chwng nukha, nongni noi. Rang yapharo. Bwswk ri phai? 5000. Hwnkhe oboni bisingo nono tamni bagwi borok rikha? Bwrwi chwng bura hwnwi toli maya hwnwi tabra. Agi rogo omo hai khe mana mankha? Manya. Hwnkhe obono twi nwng tamo kok rok sanani muchung borokno bobo hai? Kok kaham no sanani muchung. Swngare.